Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga paratindaning baga sa Naga City People's Mall na binaha kan bagyong Christine. Aram na ang gigibuhon ngunya na may makusog na bagyo. City Disaster Risk Reduction Management Council inalerto na ang 27 barangay kang Naga hulikan makusog na bagyo. Lalaking mapakonsulta sa ospital. Sa kulungan kang Police Station No. 2 kang Naga City Police Office nakadiretso. Aramon kung anong nangyari. Department of Agriculture Bicol nagpadarang ayuda sa Department of Agriculture Region 7. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Ja Maika Angeles. Harayo pa man sa kadagaan kan Kabikolan ang bagyong binabantayan, alagad ngunyan pa lang. Grabe na ang preparasyon na pinagigibo kan City Disaster Risk Reduction and Management Council kang Naga. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Day pa man nakakalaw sa Philippine Area of Responsibility ang binabantayan na bagong raot ng panahon na papangaralan na bagyong Uwan. Nagprepara na ang City Disaster Risk Reduction and Management Office huli sa posibleng maging super typhoon ini na inaasahan na maglandfall sa may northern o central Luzon sa maabot na Lunes. Saro sa mga enot na ginibo kan CDRRMO, iyo ang magpaisi sa 27 barangay sa syudad ni Naga sa palikan mga punong barangay. Nahilingon na ang mga agihanin tubig asin siguraduhon na ini malinig asin mayong mga basura na nakabara na makaw sa sahaloy na pagbaba ng tubig baha lalo na sa 18 barangay na flood-prone areas. Kabali naman sa pinag-check ninda ay ang kapusugan kan mga evacuation center na dadagusan kan mga pamilyang kaipuhan maglipat asin mas marhay subuot kung maglipat nin amay para syertong makakalikay sa peligro. Kasuugma pa po nagpadara na ning pagkulibat sa mga reminder sa mga punong barangay through the DILG. Ito mga basic po na dapat ginigibo arog ang pag-inspect ulit po kang mga pigdadaluyan kan tubig, pag-prune kang mga kahoy or mga sanga and other preparations, pag-check po kang integrity kang mga evacuation centers and itong mga lugar na permi pong nababaha. Pagpapacheck po ito para just in case po mga ipuhaning early pre-evacuation, magibuta po ini. Ang aagihan kan bagyong Uwan ang kapareho man sa naging dalagan kan bagyong Christine kan nakaaging taon. Kung kaya nagpagiramdom ang CDRRMO na pirming nakaantabay asin alerto dapat. Pero ang aldaw paman bago ini magtama sa kadagaan, alagad huli sa paiba-ibang dalagan kan panahon, mas maray na subuot na handa sa mga posibleng mangyari, asin siguraduhon ang kaligtasan kan sa diri asin kan pamilya. Sasabi kang pag-asa, even actually ni Sir Mike, ang tumbok ka ini, although Southern Luzon, pero si Central Luzon, tapos si Northern Luzon. Pero siyempre di po katapakasiguro dahil anytime pwede siyang mag-change. So kung ini po in-expect na mamamatian ta Sabado ning pagkaaga or pagkahapon, dahil yaon nasa par na siya, mas mahiling ta po siya. But definitely the preparation po, permi pong yaon considering na bako man lang po si cone kang probability ang pigihiling ta, kundi si outer band, si epekto permi po kang tubig na nabagsak sa tuyang syudad. Padagos ang monitoring kan CDRRMO sa tracking kan bagyong Uwan, asin ang pagmonitor man sa sitwasyon sa gabos na barangay sa syudad ni Naga. Para sa Geran TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, saro ang Ninoy and Cory Avenue sa pirming pinagmomonitor kung may raot ng panahon, huli kan madaling paglangkaw kan tubig baha, digdi siring kang nangyaring pag-uran, darakan bagyong Tino. Saro sa nakaka-apekto subuot sa kamugtakan kan Junid sa nasabing lugar, iyo ang pinagpapakarahay ng mall digdi. Sinabi ni CDRRMO Head Raynor Rodriguez, saro ang City Engineers Office na nagtatrabaho sa paglinig ng mga drainage system kung saan nahiling na barado ang mga drainage sa nasabing lugar asin kaipuhan ang mano-manong paglinig. Sa report man sa Indakan City Engineers Office, lampas 50% na kan mga drainage system sa Naga ang sa indang nalinigan. Si coordination po kayan with SM kasi ang sarong pigihiling itong construction po ninda may epekto ito with the CEO. Tapos si CEO din po, nag-check na po yan, may findings na po nga niyan na barado talaga. So since day po na siya kaya katong sa tuyang pigagamit na machine para po
matanggal talaga si gabos na bara. Ang next step po actually is manually malimpyahan siya. May challenge lang po si ibang barangay na yaon po sa around SM premise na kasakop kang yang Ninoy Aquino. Dahil pa po fully nakasubmit ka itong mga requirements nila. Actually kang October dapat po nakapagpuo na itong sa tupad para po malimpyahan yung mga areas na yan. Padagos sa mga bareta. Ngunya na may panibagong raoting panahon, liwat na magagamit ang 5 evacuation centers kan lokal na gobyerno kang Naga. Iniiyo ang Balatas Pagcor Building, Santa Cruz Event Center, JMR Coliseum asin sa second floor kang Naga City People's Mall. Ang mga barangay officials ang ipinasairaruman sa camp management training para sa tamang pag-asikaso sa mga evacuees mantang sindatatabangan man kan mga camp managers na maipasunod ang tamang protocols. Huwag po katang camp management kung na-trained na ining 5 camp or ining mga evacuation centers na maintain ang city. So again, ini pong Balatas Evacuation Center, Santa Cruz Evacuation Center, si JMR Coliseum, si second floor po kang market, tapos ining City Hall. Pero sa barangay, actually since nag-train pa lang po sinda 2 weeks ago, ang dapat po matrain din si mga barangay. Nakaschedule po ini, kundi demon talaga makakahalat pag may raot ng panahon. Pero i-guide po ini kang mga camp managers na nag-train na tanganing sa tamang protocol, ipo talaga ang gibuhon para po pagyaon ng mga evacuees, rest assured na si safety at the same time si mga dapat ma-experience and dapat na ma-experience, iyo ang mapangyari pag nag-stay po sila sa mga evacuation centers. Sa iba pang bareta, nag-arambagan ang mga empleyado kan Department of Agriculture Bicol asin mga opisyal kaini para makabakal ning pang-ayuda sa mga taga-DA duman sa Region 7 na naapektaran kan bagyong Tino. Susog ki Love Guarin, tagapagtaram kan DA Bicol, may natipon pa sindang 30,000 pesos na itatao sa DA Region 7 sa Cebu. Ngunya na aldaw nagbiyahe na ang 2 truck hali sa DA Bicol na kargado nin pagkakan, tubig asin iba pang magagamit kan mga naapektaran kan bagyong Tino. Ay tumulak na yung 2 truck ng DA Bicol po papunta ng Cebu. Bayamatnog Port sila and tulong-tulong lang po nag-contribute ng personal na money yung ating mga empleyado and kasama yung mga boss dito, lalo initiated by Director Del Tornilla para makapagpadala po ng initial na tulong doon sa ating mga empleyado din sa DA Region 7 and kasama po sa mga pinadala natin ay may cash na kulang-kulang 30,000 and ang mga goods, mga pagkain yung una nilang kailangan doon and mga tubig kasi wala pa po silang tubig at kuryente doon. Sa sumuyang pagbabalik, 2 suspect na may magkasuway na kaso sa Camarines Sur arestado. Mantang sarong lalaki na mapa-check up sa ospital, nakulong sa police station number 2. Ang detalyes kaini sa pagbabalik kan GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance,
Empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education. Protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies. Coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Sa iba pang bareta, mga nagtitinda nin bagas sa ground floor Canaga City People's Mall, aram na kung ano ang gigibuhon ngunya na may makusog na bagyong pinag-aandaman. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Day naman bago sa mga partinda sa Naga City People's Mall ang pasulput-sulput na raot kang kamugtakan kang panahon na nakaapekto sa saindang mga pagtinda. Urog na ngunya na may low pressure na binabantayan asin posibleng maging super typhoon. Liwat binisita kan Jalan TV48 Naga News Team ang pwesto kan mga nagtitinda nin bagas na yaon sa baba kang Naga City People's Mall na iyo ang enot na nilantop kang baha kan nakalis na bagyong Christine. Sa samuyang paglibot, nakaulay kang team si Arnold Sanyares. Sinabi ka ini na 5 aldaw antes mag-abot ang bagyo sa Bicol. Daimo na ini ma-order ning bagas sa iyang supplier. Asa ngun yan, kumbaga, di ba medyo rarayo pa man siya. Kumbaga, dapat sa mga itong ining maabot na mga 5 days, arog lang kayan, dapat mana talagang, dahil na ma-order ng bagas na malaog, arog kayan, para at least dikit na lang. In case na mag-abot na itong halimbawa, minalas kita na matumbok kirarin ng bagyo, dikit na lang ang halio na bagas, arog kayan, kung dahil man maubos na itong, kumbaga, may bakal gabos, kumbaga, ngunya, no choice na talaga, pero may talaga nagabaha na, kay puhan, kaya na, dapat talaga, intiro grabe ngunya ang preparasyon, dahil tanaaram ang tubig, yun man lang yan, dapat, mahalos ko yan, obligado na talagang maghali ng mga bagas digdi. Para man dahi magkarimalaso ang saindang mga paninda, permiso buot ining mapasiguro, urog na ngunyan, na mayong makapagsasabi sa paglangkaw kan tubig, kung kaya syertong isa sa angat na kaini ang sa iyang mga panindang bagas. Oo, kung pwede nga araw kaya, kumbaga 2 days or 3 days, 3 days or 2 days before na magkuyan, dapat kuya na talaga, medyo nakataas na talaga mga bagas ngunyan. Siyempre at least naman talaga sa safe na itong pwedeng dahi maabot. Masakit magtiwala sa tubig, dahi taaram kung hanggang sa end itong kuyan maabot or kumbaga ang tubig ngunyan, dahi tayo na-expect. Kaya na, kumbaga, worst na permi ang nangyayari pag halimbawa arog kayan. Kung tanganin dahil marimalasong intiro, kumbaga, kuya na lang, pasiguro na lang permi. Mientras tanto, dawa man nasa second floor na Canaga City People's Mall nakapwesto si Maiden San Juan. Apektado man girare ang supply kang sirang sa indang tinitinda, darakan raot nin panahon. Sigun sa iya, haros sarong simana na ang nakalihis na mayong nagsusupply sa inda ning sira. Posibleng pagkatapos pa kan mga bagyo, magkaigwanin bastanting supply. Asa mga ngunyan, kaming mga paninda, nag-agi pa sa nabagas si bagyong Tino, may man talaga kaming supply. Dire-diretso si mga kuyan mi, si mga supplier mi, nag-girilid.
Dire-diretso na si Paingalo, inot na inot, bulanon. Talagang pag nagbubulanon, hindi na talaga sinda nalaot. Tapos may paaboton pang bagyo, dahil na dire-diretso na lugo, dahil na sinda naglaot. Hanggang matapos karon yung bagyo, saka lang sinda malaot. Kaya kunyan, makaming supply. Halos 1 week na baga. Halos 1 week na. Puros biyahe na lang mga siraig di. Para sa GNN TV48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Huli kan sunod-sunod na pagraotin kamugtakan kan panahon. Mga presyo kan sira sa Naga City People's Mall, liwat na naglangkaw asin mga supply kan sirang paninda, nagbawas. Susog ki Maiden San Juan, ang mga sirang itinitinda na langunyan sa second floor kang Naga City People's Mall, ang hali sa mga fish pond arog kan bangus, tilapia asin maya-maya. Kuya na lang bagayan mga haling fish pan, bangus, tilapia, yan talaga dahil nawawarang supply kaya. Igwa man mga bangus, dahil man nawawarang bangus na tilapia. Dahil man nawawarang supply di. Hali sa fish pan. Pag mga hali sa fish pan, aral daw yan igwa. Pero hali sa dagat mayo talaga, at siyempre may bagyo, dahil man nagralaut yan. Bangus baga 200 ang kilo, may 240. Ang tilapia steady ang presyo, 170, 160. Yan ang talagang abot kaya. Taong, may mga taong baga. Pero yung mga galunggong, bura, wala ngayong walang mga supply. Pero klase lang sira, mayong aning supply. So araw kayo ni kayong season na December, minsan dikit lang ang nag-aabot. Minsan saro-saro klase lang. Dahil kadakol. Bang araw kang mga season kang sira, dakol mga January, February. Dara ko lang. Sa police report, duang sospek na may magkasuway na kaso, arestado kan Siruma asin Ocampo Municipal Police Station. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kasong rape asin mayong piyansang pinagrekomendar ang korte ang inaatubang na kaso ni Alice Jr., 48 years old, may agom sa Parauma asin residente na kan Palapag, Northern Samar na inarasto kan tracker team kang Siruma Municipal Police Station sa Barangay Omenya, Palapag, Northern Samar kanakaaging Martes. Number 3 Municipal Most Wanted Person kang Siruma Camarines Sur ang nasabing akusado. Niyaon ngunyan sa custody kang Siruma Municipal Police Station. Sa Ocampo, Camarines Sur, October 30, 1997, ang petsa kang warrant of arrest na bitbit ka mga otoridad hali sa Ocampo Municipal Police Station kan aristuhon kaini ang suspect na si alias Kuyang, 55 years old, residente kang Barangay Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur, huli sa kasong robbery in band. Sabi kang korte, pwede siya makaluwas sa karsel kung makakapagpiyansa nin 18,000 pesos. Nasa custody ngunyan kang Ocampo Municipal Police Station ang nasabing suspect. Padagos man ang paglamag kang Camarines Sur Police Provincial Office sa mga personang may paninimbagan sa ley asin padagos na nagtatago. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, arestado kang Naga City Police Station 3 ang newly identified individual na si alias Marvin, residente kan Zone 5 Mabolo, syudad ning Naga, matapos makumpiskaran kan mga operatiba ng 30 pidasong transparent plastic sachet ng suspected shabu kan subangging alas 9:22 sa Zone 3A P. Santos Street, Sitio Bayanihan, Bagong Bayan Sur, Naga City ang suspect. Sa investigasyon kang Naga City Police Office, nagdayo pa ang suspect sa Bagong Bayan Sur para magpabakal nin illegal na droga. Ang nasabing suspect ang mayo pang record dapit sa illegal na droga, sabi ni PSSG Aguilion. Ang nasabing suspect ang mayo pang record dapit sa illegal na droga, sabi ni Police Staff Sergeant Aguilion. So iniyo pong saro naman nadakop sa Barangay Bagong Bayan Sur, igdiyo po mismo sa harani sa may Ateneo. Iniyo po nagdayo pa duman, ta iniyo po sarong taga Mabolo. Mga bago po iniyo na personalidad na considering dahil pa po sila nakaigwa ng previous records in violation sa RA 9165 sa Barangay Bagong Bayan Sur. Itong suspekta na taga Barangay Mabolo, si Marvin. So medyo dakol po na quantity ang nakuha sa iya and nasa 30 pieces sachet ang nakuha igdiyo. So posible na for disposal na po talaga ini mga pambenta. So yun po ang saro sa kagayunan na nadakop tulos ini yung mga organing personalidad.
Sa iba pang barata, sarong lalaki ni nakatalaan magpakonsulta sa ospital, natintaran ko anon ang cellphone kan sarong turog na bantay sa agom na pasyente. Lalaking nang habonin cellphone sa kulungan kan Police Station No. 2, buminagsak. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nakaschedule ko ta magpa-check up sa hospital ang 36 anyos na suspect na si alias Noel na taga Zone 5 Hobo, Minalabak, Camarines Sur. Alagad buminagsak ini sa kulungan kang Naga City Police Station 2. Kan ini maaresto ko sa udma kang mga operatiba sa paagi kang hot pursuit operation. Hinabon kaya kang suspect ang cellphone kang biktimang si Nelvin na napaturog sa loob kang chapel sa Bicol Medical Center na nagpapahingalo mientras na binabantayan ang sa iyang agom. Kan mapagmata ang biktima, mayo na ang sa iyang cellphone. Alagad nabistuman kang biktima ang suspect na tulos niyang inireport sa Police Station 2. Sa tabang kang Rogues Gallery, madaling nasusog kang operatiba ang lugar kang suspect na nagresulta kan pagkakaaresto ka ini. Boss, so hapon po igwa kitang sarong recorded na theft incident kung saan ang biktima po sarong nagbabantay sa Bicol Medical Center na dahil nakakonfine ang sa iyang agom. Alagad, aramtaman na igdiyo sa mga government hospital na may bilang sana kung sisayang pwede magbantay sa laog kang mga kwarto sa pasyente. Mientras na base sa istorya kang biktima, mientras na nagpaparapahingalo siya igdiyo sa may chapel kang sa loob mismo kang ospital, garo na paturog siya and bigla siyang kamata na garo may nagdudukot sa iyang gamit. So ini dahil aramdaman nasa public siya na lugar, kumbaga dahil man talaga itong turog na hararom. As in, nakamata siya na yun na nga ito, na garo dinudukutan siya hindi sa iyang bulsa. As in, nahiling niya na paluwas itning sarong lalaki na parehas niya man na nagpapahingalo duman sa chapel. As in, pagkapkap niya, ayun na to positive, nawawara na sa iyang cellphone. As in, dahil nga namukhaan niya, na-identify niya ini yung suspect, nakapagsumbong siya sa Police Station 2. As in, dahil igwa kita itong inapod na Rogues Gallery, madali po ini yung nabisto. As in, madaling nasusog. Tigihiling ta kung may dati na ini yung record, base nga ni sa recast kang naging action kan sa tuyang mga operatiba, madaling nasusog ini yung suspect. As in, nadako po ini yung igdina sa may supermarket kang Naga, sa Naga City People's Mall. Hinagadan man kadya ng TV48 Naga News Team ning pahayag ang nasabing suspect. Depensa ka ini, mayo na siyang naiisip na ibang paagi para makahanap kwarta na sa iyang gagamiton sa pagpalaboratory. Sinabi pa ka ini, plano man niyang ibalik ang cellphone na sa iyang hinabunan, hulit na daing niya ini nabubukasan. Inako man kang suspect ang sa iyang pagkakasala. Sa ngunyan, sobra man ang pagbasol na sa iyang namamatayan. Plan po ka talaga kasi naka-schedule ka ng time na yun. Tapos napaturog na ko duman. Tapos yun na tunay, skip ako talagang ko. Tumayo na akong ibang paraan na mag-inip. Kasi yun, pagkagang alas city, malabulutory na ako, masisitkan, mapagdugo. Kaya ganyan po ko na. Mayo ka ng ibang naisip na paraan? Maganda talaga ako naisip ko pa. May naman po ko talaga maramihan ka. After mo makuha ni cellphone, sa'yo ka nagdiretso? Nagdiretso ako naman sa Tidaragusan ko. Sa may bagong bayan. Anong gigibon mo? Puta naman sa cellphone? Mano ko lang. Binta. Pero itong time na itong di ko na nabubukasan talaga. Time ko gusto ko na talaga siyang maibalik. Kasi natatakot lang talaga ako kung paano ko siyang ibabalik. Iwawalat ko na nga ako taga sa registeran ko para kung malitik mo niya lang gano'n. Kasi natatakot ako makulong kasi may minamati ako nga niya ako. Mahim na talaga kumutangan talaga itong time na ito. After kanyo, anong nanunan? May pinagsasayang ko man talaga time na ito. Ano naman kita magkikinim kasi nangyari talagang ginusto ko man. Temporaryong nakakulong sa Police Station 2 ang nasabing suspect habang hinahala na masaangatan siya ng kasong theft. Para sa Janan TV48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report,
Sa paagi kang anti-illegal drug buy bust operation, naaresto kan mga personahe kan Police Station 1 kasud mang alas 5:43 nin hapon sa Zone 6 sa Villafolientes, Sabang Naga City ang 39 years old na si Elias Chito, dating drug surrendery matapos mabakalan subuot ning 3 pidasong heat-sealed transparent plastic sachet nin pinagtutubod ang shabu. Sinabi ni Police Staff Sergeant Robert Aguilion na maski nag-surrender na sa otoridad ang suspect, padagos man giraray ining pinagmomonitor kang intelligence unit kang Naga City Police Office urog nata naging aktibo na naman sa iyang dating bisyo. Alagad iniyo pong suspect igdiyo sa nadakop sa Police Station 1, dati na po iniyo nag-surrender under duman sa inabod ng tukhang o itong inapod na double barrel. Iniyo po, naka-monitor po iniyo, dawasin na nag-surrender na, under monitoring pa din po, lalo na kung may mga involvement pa din. Sa iba pang barata, Day 1 kan Jexplore 2025, aktibong pinagpartisiparan kan 8 college departments kang Naga College Foundation. Ang detalye sa report ni campus correspondent Dylan Talagtag. Ang Jexplore 2025 ginibo para magtaong kaaraman sa mga estudyante manungod sa man iba-ibang propesyon, arog kang content creation, pageantry with purpose, leadership, effective journalism, asin iba pa na makakatabang sa mga estudyante na mapatamaan sa indang mga career path. Sa Day 1 kan Jexplore 2025 na pinag-organisar kan NCF College of Arts and Sciences, aktibong pigpartisiparan kan mga estudyante na hali sa 8 college departments kan institusyon. Kabala sa mga naging speaker sa Day 1 ang star magic artist na sina Dr. Gwen Montano asin Dr. Julie Alferez na bistuman sa lado kan content creation. Sobrang fulfilling, kaya ako talaga excited din to be here. I'm really grateful to be here kasi I like the feeling of being able to share my philosophy, my experiences, whatever it is that I can to help inspire people ba, and something that they can take away from what I have so far. It's really a big thing for me na masabihan ng they got it from me, or they took inspiration from me, or that they liked what I said. I would say na just take that leap of faith kasi there is no linear thing even with life, pero with content creation kasi there is no specific formula. Pero one thing is for sure, you just have to be authentic, you have to be yourself. You don't have to chase for the likes. More of you have to chase who you are, because who you are, yun yung magpapa-viral sa'yo eh. Kasi that's what makes you unique, and that's what makes you different from people na sa dami ng content creators, isa ka lang. So I want to say thank you so much to Naga College Foundation for inviting me, for having me here today, and giving me such an experience kasi yung mga ganitong bagay, it's priceless for me na to be able to talk to people, to inspire people, to be able to impart a message na kumbaga very relevant to today's time and very important din na mabigyan ng perspective kasi it's something na nakakaligtaan ng mga tao and nanineglect natin yung what truly matters beyond likes, diba? Content that matters. I am very, very grateful sa NCF kasi first time ko dito to share something na I'm very knowledgeable about. Super kinakabahan din ako kasi maraming mga students, of course, alam mo yun, yung ripple effect, baka may masabi ako and then makaka-apekto yun sa marami ka. The best time to start is today. Tapos wag mahiya kasi it's better to be awkward than to regret. Nagheras manin mga nanodan ang mga aktibong partisipante na sina Shane Mark Matamorosa kan College of Business Management asin Clark Cantuba kan College of Arts and Sciences. Siguro po ang pinaka natutunan ko sa talk ni Sir Gwen Montano is yung about sa viral over value. Kasi napansin ko sa mga content creators ngayon, mas focus sila mag-viral kaysa magbigay ng value. At siguro ma-apply ko yun sa pang-araw-araw ko kasi may mga times din na nagka-create ako ng content sa Facebook. Nasabi rin niya na yung about nga sa think before we click. So, hindi lang siya basta think before we click, kailangan din natin tingnan kung ano yung i-upload natin. Kasi yung i-upload natin, pwedeng
makatulong siya to build someone at pwede din siya makabreak kung masakit yung masasabi natin. Siguro pinaka-last po na masasabi ko, sobrang dami ko natutunan sa talk ni Sir Gwen, especially about building the credibility of being a public figure sa social media. Ang pinaka natutunan ko po ngayong araw is kung paano maging mindful sa mga ipopost natin sa social media. And sa mga aspiring content creator po, malaking tulong po yung naibahagi ni Sir Gwen para po magpursige and ipagpatuloy lang nila ang kanilang mga gusto at yun. Siguro po kailangan lahat ng maging totoo sa sarili natin para come over yung mga fears and yun po, mga flaws natin. Sa agang Biyernes, mapadagos ang ikadawang aldaw kan Jexpert 2025 asin aabangan taman ang iba-iba pang resource speakers na hali sa lawas kan Bicol. Para sa GNN TV48 Naga, Dilan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baratang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga, News and Bicol Affairs. Day malingon na i-follow sa aming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baratang garantisadong mangingenot as sinipapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga barata as in istoryang bida ang Bicolano. Kupo si Ja, Mike Angeles, as in ini ang GNN TV48 Naga, Newsbreak. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department, changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Be a tiger today. Ano, morag ka?